Ya, masih iya man. Topik. Yang tuang aqua. Kan aspal lah. Bisa liwat. Letak. Ya. Iya. Saro. Hai, saronya nih, Kak. Dapat cak. Makan dulu. Duh. Dari kemarin nih. Iya. Makan dulu. Sama Darmin. Mobil kejebak. Tuh, di berengseng. Longsor. Sakit-sakitan tak? Dah bijak. Iya. Bukannya melucut ya? Melucut ya? Memang dari apa sih? Ha? Ini yang dibuka pengucan dulu bukan? Suara tak sepuluh salon semalam di Aceh. Kamu dari mana?